Chamgei chitab Kalenjin ama ng'ung'uy tugul ole imite eng koskoleng'utab betutab rani koibaibai ak ikere ketesiet nebo Kass TV. Itagat eng tetutietab #nenetesetai kikurena Jacqueline Arusei. Of course eng #nenetesetai ketindoi segments cheterter, mitei kebeberta notok nebo what's trending ole king'alale akobo tuguk cheterter chekotestai konyor ng'alalet ak kasubet eng kebeberta nebo social media. Mitei kora kebeberta notok nebo top 10 countdown. Top 10 countdown of course kikonin boroindo ilewen tienwogik 10 chekochamak eng wikit ako simuch ilewen tiendo agetugul nekase ile kochamak eng wikit iwe Facebook page nebo #nenetesetai. Ngot tomo ilaikan the page, laikan the page ak inde yotok tiendo nekase ile imeche koappear eng betutab rani eng top 10 countdown. Of course after top 10 countdown eng betutab rani kemite eng Talent Central, kemite ak tienindet nekitien tiendo nakotrend the whole week, like tiendo notok bo Ki7 Esther, lakini because kiwa kalekelen Ki7 Esther. Ako it's a gospel song but the message man imeleta mushkil sana pale kwa social media. So of course ngotimeche inai chechang akobo amune sikitien tienindet notok akobo tiendo notok nebo Ki7 Esther ikeny asiker eng kebeberta notok nebo Talent Central. Of course kora ketindoi mix, kemite ak the baddest selector Joash. So of course mix chebo tienwogik chemotomoto latest chebo TBT zote komite kebeberta notok nebo live DJ mix eng betutab rani. So of course ketau show kama kawa kama K, ketaune kebeberta notok nebo what's trending. Ibwat korok ile tesetai coronavirus ako kit nebo kamanut abwatun ale ker ile kemuch isub arorutik ak ng'atutikab serikali all the time, uvae mask, sanitize, iun keunek, alafu matiwe kora komasta nemite biik chechang unless it is necessary, yeah? So kitaune kebeberta notok nebo what's trending ole of course my gang wako rada ako eng betutab rani kora keintroduceni our new member notok ko Francisca Chepkosgei, wendi koeku part of our panelist eng kebeberta notok nebo what's trending. And of course ameche alechi Francisca karibu sana, yeah. And yeah, kimite kora of course mite yango Selector Joash Papa Lolo akirepresent North Rift, aya mite Tesan akirepresent watu wa South Rift. So of course wako rada na wako ready na kama kawa kama ke lazima wachape ma intro. Alright, en betutab raini Friday ko betut nebo kewasteng en Kass TV, yani kipindi nebo nene tesetai manze kemiten raini kemiten na nakwambia leo ni kubaya sana. Kemiten na mrembo leo ameweza mbaya. Kotoma na mazo muona nimechapa luku mbaya sana. Si sana. Okay. Okay, maze raini kemiten na mrembo nyameweza mbaya sana. And then inendet kotondet kipindi ninyon nebo nene tesetai manze ni mrembo ameweza imuche inendet akatete kubara katete tutu kameweza. Okay, na introduce inendet en betut netai en kipindi nyon nebo nene tesetai kikuren Francisca. Ingomwaga inendet akamwa kila kitu manze nebo inendet. Karibu sana Francisca. Asante Josh. Yeah. I'm humbled. Kemi tugul en kipindi nebo nene tesetai. Yes. Kainet ko Francisca Chepkosgei, ayobu Bomet County. Yes. Soti constituency, Kipsanai ward, village Kogoita village. Legele Bomet County? Yes. Ingena ne selector abunu Kericho County. Atinye toek oeng. Amoche komwa kainutik korong komakitesta. Asante sana en nafas nikikonon betutab raini. En kainutik chekikonon Ronald Arap Ng'etich kipsomoindet. So koni chorwenyun ake en oli. Ko akatwak en kastoik chebo Kalenjin tugul che owochini ptong'onyinyon nebo Kass TV kila. So ko anendet kainutik ko chombo kawaida Dennis Arap Ng'etich and akomwoe kolenchok alak ko chombo kila keker ptong'onyit. Yes, ongeker ptong'onyit kou yan kamwa ketesietab Kass TV. So kerikyok chebo Kalenjin kou yekikakimwowon. So betutab rani ketindoi on what was trending. We have 6 topics cheamache kinam ngunon keker kele en wikit nekosirto kokone ak ne topics chekotesetai. Lakini kerikyok chebo Kalenjin komakitestai atindoi chorwa nenyun ne noton komi kemi tuan betutab rani ne noton ko daktari amache sokoi sikoyai komwa introduction ak kosalgei kou kipsigisin kama kawaida. So daktari itagat ama imwoegei ile ing'o introduction konai bichu kerikyok chebo Kalenjin kole ing'o. Kongoi mising bwana Eliud, akoto akwek tugul kerikyok chebo Kalenjin en Kass. Ne netesetai betut nebo raini. Koinutikyuk kikurenon Dr. Joseph Langat. Ane amenye kokwetab Cheptangulke olimbo Sotik. Ako akwane kwa mwalimu nebo Kisii University. Ana koborongwein kiakanub samaek akonwe kora samaek. Kongoi missing. Kele kikanub samaek ak inweb samaek. Awap somoindet en. So ki nenyonin. So chitab Kalenjin ketesetai eng nguni ak tetutiet notok nebo what's trending. Kitaune this story nebo tiendo nebo Ki7 Esther. Ki7 Esther ko koimuch kotiendan a whole week. Tiendo ne koimuch kotiendan artist, a gospel artist from Eldoret. Ago because the message, actually it's a gospel song and this gospel song ko ng'alale agoba kigen kele with social media kong'eten koit ng'alekab social media ko there's been a lot of issues especially in big che married, you know, ama people who are dating, and this issue go because sometimes probably ingen ngele for example anende tingena gitindai my contacts isevena ku Jackie Kas ama Jackie Aruseya. So of course ko in this song go ngalale agoba there is a lot of cheating kikomuch ko which the institution about marriage ngalekab cmate because Ki7 ni different things. So komwa chichi kole Ki7 Esther other than I think there was some things. Anyway, engen jitukul because watu wamekuwa social media. Ngotko kome mite social media ngakachiparina my panelist waseme about that song. Ago by the way it's my favorite. Napenda sana hiyo song. Ago by the way ongebe YouTube video ilishatokea. Onge watching ake supporting the artist. Go a trending song, number 1 trending song nguni keng'ololi ingen chi tugul o lakwet nemi moet ko kokase kotieni kora kolelen Ki7 Esther. Ki7 Esther ni koke kotiengei tienindet nekitien tienondo nekikuren Ki7 Esther. Tienindet kekuren Elisha Kemboi. Elisha Kemboi ko artist nekotien tiendo nekikuren Ki7 Esther nemuche korelaten biik. Kole inyoru chepyoset ko Ki7 Ki7 kopirchi murenik ake koking'ololen sana sana en biik chemondo sang. Ko Ki7 murenik kopirchi mara nechomtos twan en kando ko 7 kokuren Esther. So ngebirchi ibore boyot kopirchi Esther aba kopirchi chito ake kakiwiny mwao were. Takiteben korong tiendo non kelenchi kichomun ng'o ng'alechu ngamun mara kisiken idea sinye akine kiboko anan kibo kilelen kiboko makiboko ko kwonyik kibake. Takinai kele kikinyoru kouno okotien with feelings. Inendet neyoche komwowech ngamun amache sikecheng chichoton. Siketepse amache icheng rani. Kotor komwowech kinaitano kole amun kasarwek chu yemi tuguk alak kebore Facebook, WhatsApp. So komiten koketoker ake nekakiyai grupit kora. Mi sinye bakach Esther neke nekakisir keseben grupit kele welfare. Ko en welfare ni ko ninam boyot simoit ibore welfare man kakiyai welfare. So welfare kobo biik ata? Oeng. James ak Esther. Ko en bichukan ko kakile welfare. So mengen ile ng'o welfare. Ako mi ko kakisir kele ibore ikere mami kiy nekakisir. Ko uni kokakisir en grupit kele kituyechini ano. Ako ikere chepyosochu komwa tienon kora kole makoraek kwonyik. Ako makora ikere mi lakwa nekikosebenon kole mortuary guy amun kikituye mortuary. Sikere ile chepyoso kole mortuary bana. So kit nekinome raini ko ng'oliot nekikuren Ki7 Esther tiondo. Makoraya. Yes. Makoraya. Ikere iwe. Akot ane sekolekta sinye kwanam sinye aiwe. Ene? Mamuche amun lakwetab kapchi bana. Amun mara as kole uon Ki7 Esther. Ngobur akine kolelen Ki7 Joshua arap Tala. Ingen komeli soet ak iker teta lale mbio nia. Kabilet age. So, okay, nini Francisca. Tos ikertoi ano nye? Agere ale okay Elisha Kemboi koyai kit nekaran kong'ong tuguk chetesetai en families anan ko en relationship. Ikere en nguni ko ui nia nibore iker okay biik che single kokose toik single kidogo ikose sin takitun ini sokinye sikekonin stegisto at least kele Kikitun kikobor kouni. Lakini nibore kora ichut into marriage ilelen weny that mistrust kikoet mistrust ne nibore itebur okot ile kakitunon iorogeni. Otungema mara 2 years 3 years kidogo kidogo kobit mistrust chon ine. So ni Francisca, iungani mkono ama unapinga? Chicha, aungani mkono ne. So aungani mkono amun kobor kong'ong tuguk chemiten families chetesetai en relationships. Alright. So enane selector jua vile mimi naona mazai kitu noma sana inge na Francisca. Okay, enane by the kwa namsinya aywe ngaleka relationship cause stress ngaletu nia stress man, you know better sinye yani single jita yameenda chi to tiru irwe nego mie, lakini at some point we single but you feel imwache something siku complete, imwache somebody siku complete. Magoi ko karanit kora iku too single agot en Bible ko kile choba bangwe nyinya koliana akotesake. So igere Francisca, I think both parties kwenda shida the guy and the lady. Guy get amun ninyoru werta ninyoru lakwet ko ki 7 Esther. Lakwet ko ki 7 Esther. Goni boyot ko ki 7. Joshua arap tala. Koma koromen ya ngalechu. Ui nia. Uone I think the society is rotten. Society nenyo. Yere society nebo nguni ko maui nikibo keny. Ikere our grandparents kitebie kimuito en korik. Society nebo ra ile iburi inyoru koimi ne 7 Esther, you just move away. Korom ngalechu, korom ngalechu. Okay, ingebe topic nebo ngo Francisca. Kotieni kabisa ko kile kabisa ni kasany ko ba kanisa lakini ba kanisa ko kinete biik kwachamane komwa kole kiit simoishechu kebore digital lakini ko kiitu konyokobut kapchi. Ane komotindoi kapchi biikyok chebo Kalenjin Tomoseito ming'in amache sikomwoe daktari komie. Ko kile anyun tieni kotrendeni over the week. Ingen chitugul kole kiseben Esther. Ingongonoleke chitugul kole kiketian chepyoset kosebenin boyot age mpango wa kando kole Esther. Yani Esther singobiru chichoton komie ak boyot kele ne narisibe simoitab Esther. Daktari, angen ale inye ko kaikong koyetu. Mangen koto ki experience such cases. Mwan kikeseben ak inye Esther. Mara kikeseben anan kikeseben Justina. Ko mara niker daktari en kaa. Ama imwowon. Kongoi missing Eliud. Kwanyoru akane kwa mshangao ngalekab keseben Esther. Ako kwaker kotrending social media. Kolelen ngunon kole kakurso Esther anan kolelen boyot alenchi koba grupit yono. Amun kele kibendi nan kele kakiba toror keseben kainet age neter. Lakini ko kongoi kabisa en tienindet nono. Uan bo North Rift amamong ole bo Keiyo anan kobo Nandi yono ole kwokostoi kobo North Rift. Ko kongoi missing amun kokonetech echek tugul akobo social media. Ikere simoishechu ko kororon ako yai kora. Ako kongoi en tienik particularly kora komi kendoi Pastor Joel Kimeto nekikonetech kabisa ak tienwogik chekororon cheu non konemu tienindonon. Lakini konetech kole kimoche keboisien social media komie, keboisien ngunon ng'alekab simoisiek keker kele katechech makobut korikyok amun ikere korikyok kobo maana ako matom kesich tamaa kwonyik. Niker ngunon murenik ake kalach suit ibore kaikai kosir neng'ung achicha. Alchin akinye neng'ung suit. Ko kit nebo akinye manung'otiot. Ker ile kerib kwondang'ung komie matin konam sing'irtiot asing'et isich tamaa nebo kwondo nekikichop kabisa karanit. Chop neng'ung karanit akinye. Ketesetai kebeberta notok nebo What's Trending komite this blogger nekekure Pauline Njoroge. Pauline Njoroge ko blogger alafu of course ko kakilewen inendet koik one of the members chebo committee nebo tourism board, yeah. So of course Pauline Njoroge ko a very vocal blogger necham kosire so many things in social media. So there's a time kingomite this one nekikimeche kefaitan keisto wanyama en komosta notok nebo National Park nebo Nairobi. So komwa ko commentan Pauline kosire en Twitter handle nenyinet komwa kole magere ne amune sikikochi a lot junk of land anan mbaret neo missing kikochi tiong'ikab timin, yet the Kenyans wako wengi sana. So hii ilikuwa tu opinion yake, yeah? But of course commenting on that it was on a negative side ako Kimuch koba biik back akile siku hizi ngimeche employment in government ama any institution kebendi back to your social media handles. So sometimes goti of course kingen kele ki very active in social media, but ker kora kole nene iposteni in social media because koimuch koposten the job nebo Pauline Njoroge. So unajuanga kuna wale wase wa Twitter wenye wanajiita hawa ndio ma DCI. So Kerila, at least in anything nengalaling social media, you be very cautious because it can even cost you a job. So that is one of the stories noko imuch kora ko trendan ako ngalale bik missing engebeberta notok nebo social media. The reason why behind it, yekitai flasi chu ko create an employment in Kenya. Yako create an employment ko bichu kakisir ko living standard chechwaket kobendi barak. Kaker amu miten biik akichek sigik chelyonen cheimuche kotegemeanen inendet. Kaker amu national park imuch kenam tiong'ichu ak kimutot koba ano Tsavo, Masai Mara. Kaker amu miten osnet cheechen nia. So Nairobi ane ele komwaita Pauline ane nakunga mkono Pauline. So ikerte ano inye? Give me your opinion. Mkono in Najib Balala nekile kerevoken in appointment nebo Pauline kotienge ak Twitter sinon kikotwitten kole moe kewalis koik flats. Amun for a very long time ko national park has been the source of revenues to the country. Ile kisige rabinik aya agora ko tourist attraction. So mogere what is the need? Momiten aja kisto tiong'ik amun those other parks kinyi tiong'ik. Yeah. Okay, asante sana. Ngewe topic nebo somok. Topic nebo somok pik ya kegere chen olimbo gaa waibait ke otese ogere chen olimbo gaa topic nebo somok. Kokobit raini nani? Ko koking'ololen akobo a blogger nekikuren Pauline Njoroge. Pauline Njoroge ko kakiappointen koik member nebo tourism sector. So ko ngokake appointen konyonyso biik amun Pauline Njoroge ko en kebeberwek chekikosirto ko kikasir kiy en Facebook nekika criticizen en Kenya tourism. So koit keeten kasit kotiengei that post nekikaposten en Facebook. So ko nerekso biik ak kole komonyolu kistoen kasit chichono Pauline amun ki tuguk chekiakosirto kimi 2020 ako post inoton ko kikasir en 2019. So ko komonyolu keboisien ng'alechoton ak kistoen kasit. So ikerto ano Ronan? Aya, en iman ko ya ngestoen en kasit ala keeten en kasit nekakekonin ko ikose kong'wan, lakini kit nosome kityo ko chi nemi kitabutab tokoch ak ingen ile isire ng'alek en kitabutab tokoch, isir ng'alek che koron mayoun kiy neya en tai yun kibwone amun iribe tai batai yu kokerib tai yun amun bwone boisionik cheterter. Ara ngunon postit nekokakikochi kakolusen. Ko noton kakimwoe kele miten there is another lady nekibore Pauline Njoroge nekokaki appointen Pauline Njoroge kokakikoi kasit en nebo ministry nebo no daktari nebo tourism. Sasa kokokikochi kasit Pauline Njoroge, lakini matter of 2 days ama 3 days kokakerevoken nini nenyin appointment letter because of what kokimwa kele kian ko criticize the government au criticize national bank nebo Nairobi. So ko matakokochi Balala kolyan inye kotesta. Kwaker ane according to me aker ale koyai kit nebo maana Balala engap makor kinde chito kotononji ele kisose en betut age. So amache komwowon daktari because kakomwoe kole inendet ko mwalimu ingen ine saiti ak komwowech ak komwa kole konamke yekoikerte ano daktari? Kongoi mising Eliud. Koker man koyai maajabu ng'alekab social media. So netai nekolen amwochi particularly vijana alenji kita maana social media kit nekesir en social media kotatun kobesyo koborugei kou ole kong'et Pauline akine ko kikakriticizen Nairobi National Park kole mami kiy nebo tiong'ik. Kikole kai okot ndokichobe koik nature walk asikimuche ngunon kobendat brutoinik kobo kovisiten Nairobi National Park nekotobo kokere tiong'ik. Ko lang number 2 ko kikamwa ng'alekab SGR kole kai okot kong'et SGR kobun kwenetab Nairobi National Park amun rabinik chekinyoru en Nairobi National Park komoyome. So of course ketesetai ak logoiwek che koimuch kotrendan eng kebeberta notok nebo social media komite this guy nekekuren Michael Njogo Gitonga. Michael Njogo Gitonga ko the lookalike nebo President Uhuru Kenyatta. Of course wanafanana sana ni kama twins. So koimuch ko kiimuch ko trendan the photos chekikabir ak another guy eng social media because kerge chichitok this Njogu guy ak Gitonga ak President Uhuru Kenyatta. So of course komite memes to komite social media watu wanasema ati ongilakchi kitenge ndiye aweze kufungua koyat koma sekte kibaibaitege kele tumvalishe suit ndiye apeane press conference. Like there's been a lot of memes around game kele venye wanafanana na President Uhuru Kenyatta, so anaweza take over like anaongea on behalf of President Uhuru Kenyatta. So of course the other day kokokimuch kikochi inendet karit ako koimuch kotebi so many questions kele maybe this is another Githeri man mwenye ana rise. Komite biik alake chemwoe kole probably nyolu kotrace this guy the roots because kergei missing ak President Uhuru Kenyatta. And then on top of that kokemwa inendet kole kicham koboisie mama nenyinet kwa hiyo county yenye president anatoka. So anyway watu fanana, but ngenyoru the comments and opinion from my panelist. Ngemwa kele kewe mahali ibore iker lagok chemi sang yon ko ninyit ile lagok chebo kabanum ketebenge, lakini mi ng'olyo nekimwa boyon kole chito neingen kwanitab lagok ko mama nebo lagok. Neingen kole kibanum ko babanyin koni, chebanum ko babanyin koni. Ko nibore ker Gitonga iman ko kergei ak rais nenyonet nebo Kenya nebo Jamhuri nebo Kenya President Uhuru Kenyatta. Kergei iman tokoch ko kergei surut ko kergei yani akot yani kergei nei nemokinoe, lakini chito neingen ng'alechan tugul ko kametab Gitonga. Ake makinae ki mara tilionok en oret, ngele kele mabete korotik is ak inai ile nyikisen korotik kosir beek. Kany kidogo a interrupten kele nengen ko chepyoset. Nengen ko kamet ne ko kamet. Nengen kole kwanet ko kamet ne kisir Gitonga. Kamatichu kora ko nan kong'oli nan kolen baba Kiproti ker serut makerkei ak serung'ung o mekere serung'ung. Kole kero makerkei ak itung'ung. Ko sikere kamwoen kaboisien award nekalenji chito ne ndakibendi kotini kotore ng'alek tugul chebo lakwet ko kametab lakwet. Imuch imut chepyoset kwo kotini ako maneng'ung lakwet mara kitu kelen moche kotuiyo kerkei anan kobiriro kerkei. Ko chito neamuoni ng'alechan tugul ko kamet nebo lakwet. So Gitonga ko kerkei ak Uhuru President. Kerkei kabisa. Momoche koesio korotik. Momoche koesio korotik. Ako ot kotupcho ko lazima kotuiyo korotik, nyikisen korotik kosir beek. Ndokonyie ndoke Gitonga kele i lakwetab Uhuru Kenyatta anan okerkei ak Uhuru Kenyatta kotelyone anan akele akole man Uhuru Kenyatta ki lakwenyun ineni anan kitupche. Kotiengei yon kora sinye koyoche kora kosorete sigindet akine kole yoche akine kotindoi sinye akine balls chewiru msasi kole oh nini kichorwenyun kwandab Uhuru anan kichorwenyun ng'o. Kotor iteben kemi tuguk alak chesoisonjinigei en tai makinoe ak kalenjin and kosto kebo kalenjin en ng'alechon kotrenden chombo Gitonga kele moe kotupcho ak president anan kishukuni kelelen mara korotichu kong'eten the family nenywanet ko chito nengen ng'alek tugul ko kametab Gitonga. Ako nyikisen korotik kosir beek. Kot ko kitupcho bichono ko mara kikiunyounyi ko kakoit time any koborgei kole bo kayatok. So ako ak amoche amwochi kit agenge che kwonyik chok chebo kalenjin ak chepyosok tugul matomete lagok. Amache oborchin lagok kwanisiek. Anaka alike mbaya sana. Kabisa. Ako niger ko sirinyo liboko gagarie sana sana. Makimache DNA. Mami DNA. So inane kini koyai weri akot en olinywan olimbo Katundu kekuren president kekuren Uhuru Kenyatta. So kini koyai president ingen echek maboys oli kotei ming'in chito ikere koti kama uko fertile ingen bichon chan ingen ikutosi komie. So kini koyai president ko mangweri and then by the way konyo ko crunch leten inendet ak koker inendet amun ata aina DNA mamiten DNA tos ikertoi ano inye? Okere akane ale okay kimong this guy akole for a very long time inye ngomi gaa ngomi olono ngomi villages kelele i brother nebo Uhuru ni alot yain ara ingen yon kewereso Josh ni alot yain ni alot soda en olono ko kian konyor that makotinye atep nekaran is amun mara chito ne hustle ni mara farmers ko mami rabinik isezin koma ilen i brother nebo president itinye rabinik. Okay, akere ne uan koyat Jehova oret koyatyi weri. Koyat iman. Kimwa kityo kongoi Amun kokiolchi karit amut the president. Agere kole family nanyin ko kachangen completely. Kabisa inne kong'eten amut. The life has changed. Yeah, kilenjini kityo Jehova nenyonet kongoi nia. So ingebe topic nebo somok ko nani Francisca. Topic nebo somok ki. Ko nokere labanen ko yoche koker family kityo ak kocheng or ak kosib tikitik mara ko nenywan non o kelakta werin nengwong aenge koya kabisa. So amache ndaibe natwo urune kokur ine kwo State House ako recognize ako ko trace the nini the roots wala ma ingele onge saiti kyoin. So maimwon daktari koikas the story ako in kolenchine anan ibwotitoi ano. Kongoi missing Eliud kwa kasiman story nebo agenge en chekergei kabisa president nenyonet Uhuru Kenyatta. Ako kwakere social media kokile inendet kobo Umoja en Nairobi. Ako kikamet kokas kele kiboisien kwakere kokisir kele kiboisien Gatundu. Ki chepolisiot en Gatundu. So komakiretyingei ng'wenyut ngandan ine kora statistics chemiten ng'weny en kasari ko en 7 billion people, yani biik 7 billion, biik ot millionit agenge ko lazima komi chito agenge ne nokergei ngandan makergei ine kou non kobo Michael Njogo kibore Michael Kitonga na inendet ko koker kele kitam kondo ba en Umoja lakini amun en COVID-19 keker ko kolelen inendet any korirchin Uhuru Kenyatta kole ndamiten wui komuche kosor inendet. Agere ale miten biik chekakoyak their reactions ak comments en kebeberta notok nebo Facebook page nebo hashtag nenetesetai. Ak agere miten Festus Mibei nekamwa kole President Uhuru Kenyatta addressing the members of public in Nairobi without following the Ministry of Health protocols in fighting COVID-19. Maze hiyo story mimi sikufurahia sana. Mite Nancy Chesigei nekamwa kole watching the show sang nekamwa kole na watch the show. Vivian nekamwa kole hiyo song ya Kiseven Esther Mogorayat. Oh, okay. Mite Jalango nekamwa kole I'm watching the show. Kennedy nekamwa kole watching the show at Sahara Gardens. Siegon nekamwa kole watching the show. Mite Victor Mutai nekamwa kole napenda sana hiyo song ya Kiseven Esther. Amitero Teach Sharon nekamwa kole amtanikia song ya Kiseven Esther ak Joshua Arap Talam. Okay. Mite Cyrus Kibet nekamwa kole you need to talk about gender equality and how male gender is being underrated in the current society. Okay, sawa sawa. Mite Gidi nekamwa kole ule MCA wa Kilifi alimtumia a man 93,000 who pretends as a woman. And by the way, that is one of the stories kora nekoimuch kotrend this week. Mite this guy ne bunu olen basotik kokimuch kowalga inendet akakolach ngoroik ab kwonyik akonde sumek akonde lipstick akakoek kabisa kwony. So of course kingen social media akakondege Facebook kotai go communication ingele people meet in different places, yeah. So go kinde communication ak MCA nebo Kilifi County. So go actually 90,000 that MCA because kikakotoa isingele something was going on between them, yeah. So by the time kako yakta rabishek and everything nege realize and later kele ngaki mago kwony but kimuren akobunu sotik. So it is one of the stories nekongalale for the last 2 days. Ak of course takongalale big, but yeah, it was one of the stories very complicated considering Gorok it's from hey, hii ni kali. Puno linyo. Background. Hebu anzisha hiyo topic. Okay, there is this guy. Akon. Kiyoe, okay, kokone ni MCA nebo one of the MCAs nebo Kilifi. Ago as a male MCA. Yes. Kogichichi ngobure MCA kolele the guy is a lady. Aga go the guy the lady is the guy. Is the guy. Kacheng with it. The guy konde kosal gutit. Yes. Konde makeup koigis chemurembo man. Ko confirm MCA agine 95,000. What? In COVID. In COVID. 95 Gs. Inigere mpesa in COVID ni. Iboiboitu okot. Igerinye. Miten kit age netam ko tintinia. Ako tinye tot ateben ngole. Messages achonde tot ichame. Ichame messages nebo mapenzi ama nebo confirm. Confirm. You see? So enane okay, let me ago an opinion and you select Josh. Ila mwaitana hii. Huyu jamaa by the way alitumia ujanja sana. Kubwa sana. Cause ingen ile tam kekerte echek Wakale kitakelen ati Wakale manze ati takomiten ati uko chini ati hawajachanuka nini nini. So ongera sana, saluti sana my brother from another mother ngominoli mo BMC. So igere weri koboisien ujanja nenyinet kondene income Yes. So pichaishek chekokotrendian olimbo Facebook, Twitter. Josh kouit kasit. Kasit en COVID, you do anything. Isich rabinik. Tos ikerte ano weri koyai kit nemie weri ama koyai kit neya? Okay. Maras koyai nekaran iman ko earning something. Lakini kora pretending and acting as a lady. Uonu kokender murenik ine. Lakini singoni acha iboisien chito uchanja nengunget isurvive in COVID ini amun maisha nebo nguni 1995 chang ya imuch bokonamen weron biashara nene lakini koisubi ne ngalekab sheria tar nyokenai kole ai maze ano oli kokeny. So weron kong'eten Kilifi akoi Bomet kilelen koyal weli Kilifi ama koyal Bomet amun tam ninyon Nairobi akechorenin tuguk kele bro karibu umenunua nai umenunua mtaani. Hey, so rakingalale akobo the stories chekoimuch kotrendan kora komite a policeman en komosta notok nebo Kakamega koimuch koarresten lakwetab under 18 years, yeah, under age. So kingo meche koarresten lakwani kotyem komekan moves like meche kosich chamiet ak lakwanatak akibwat ile this lakwanitok ko underage, yeah? So kokimuch kearresten this policeman because it is wrong. Kingen kele sheria nebo emetab Kenya komanyalu eng chi agetugul no matter ne position in dying society i undermine lagok chemengech ak itau i advance ngalekab chamiet ak tuguk alak chemaititotin. So it is one of a serious case ako of course kingen kele saizi komite gaa lagok ako kit nebo kamanut kora kosamenyo eng sigik ak biik cheechen ongeker kole kakimuch ke ng'ololchi lagok chok, kakimuch ketigon lagok chok because saizi kweli kingen kele parents are really trying their best because mamite lagok sukul at the moment. So that is one of the stories kora nekoimuch ko trendan eng kebeberta notok nebo social media. Neko komach lakwa neming'in so kotiengei maket nekomoche kokoesho lakwani koesho lakwani advance ak ibwat ile lakwet neming'in ako chito nemoche ko chito nekokoet kamach kosach lakwet kamach kosach lakwet neming'in. So kongoesho lakwani kokoi polisiondoni kerkong'et korat komut inendet kwo sel. So kokitebengei kele kitamamwa ane ale ongiro polisiek chekichokwoni anan chekisire amun polisiek sana sana tamamwa ale maton kekergei ale kele tinye 32 asikesir polisiot eti amun tinye 32 amun nwa chito amun ko chito. Ongeker akilit, ongeker kora ara tam komi good conduct inono. Tam kekere kele kiune. Kai kosinye kora bwana Yegona. En ng'oliondonon ketin ko kit ne ng'olion ne serious. Yeah? Ngobendote biik kosinye komelen ikerkei biik. Ekas. Mi chito netindoi mental problem. Tindoi shida nebo akilit. Komenai ile kabwatutik kobwote nee. Ngamun ibore iker lakwet lagochoton chon mengechen ko lagok under 12 years, 13 years. Lagok chekoit buch adolescence. Ako chito nekamach kosach lagok chemengechen ko mzazi netindoi lagok en gaa. Kwani moche ile ni makomiten kwony chebo bendanyin, chebo bendab bonda noton. Mekere ile tengekto non. Niniker kot kotengekto non komoche kotokesochingei. Namun ibas tuguk chemoche kou chon ikere ile moche saet ng'alechon. Momoche kirokto, momoche bolet, moche saet korong ak ketakepimoni chito mara kitindoi chito miondo nebo akilit nebo metit makararan. Yes. So kounon amache koni kereng'ung kou nee? En iman ko tinye makosa asikarindonon ako elekimiten en kasarwek kokomach saet amun biik alak kotwolotin metoek. Kokong'et polisiek aeng'u konam korat sibik aeng chebo form 1 chebo kenyisiek 16 en ane komokere kion kokararan kabisa. Polisiek chon ane amache kofacen the book of law kabisa. Cause what you the picture kokochi society nenyonet en olibo biik komokararan kabisa. En ane can you face the law and then that is under it. Ko mi under it law chon tos ikerte ano Franco? Ikere nye Josh log As girls. Ko echek chekelele yes or no. Kokon kole these girls no. Kokomomi aja koarresten. They stood on their principle. Ikere kora lochu ko under age. Tom koyam iman tom konai. Toka above 18 ko that mara keba man kotini kele kolyan ak kolyan. This is under age. Yoche ot ngeng'ololi ko mi ko asikarik kokebutan. Amang'u kole akot mamiten kibendi kityo straight forward akevutan bichon kwam kilamet. So kikochini heko nya lochono manze locho ko form imagine a form 1 and form 1 student 16 years. Ameweko machingerere imagine Amun ko esione. Picture ni that situation. So unfair. And then ikere kole ko lochu kora ko konyikonen. Ibwati kole kini ikere polisiot en olimbo reserve. Laleke mbio nia. Koesio man amun mara kikipointen gun at gunpoint akole. Wow. That was not good at all. So topic nenyanet nani Franco nebo mwisho raini. Makilelen ot mile biik. Last week ko kiking'ololen akobo kibo polisiek chekikabire MCA en Nairobi. This week, this is another story. The other week ko king'ololen kora chu kibo yani polisiek cho mongen ale what is the problem with the nini policemen chekitindoi en Kenya. So amache keker this story. Daktari koikas anan koikerchigei akobo that story. Ama imwon ilenchon yoche kelyoi biik cheu chon en community anan yoche kelya. Ama imwon ama i-advisen the community accordingly. Kongoi bwana Tesan koikas iman akobo asikorindo nonon kibore Joseph Cheti nekong'et konam lagok chemengech chetom koit kenyisiek 18 akonde pingoinik akomut kwo police cell. Ako olekoikaste kobo kwong'utik iman amun kong'et lakwet nekiten komach inendet koik kwondanyin koik osotiondenyin komach sex en lakwet nekiten which is very bad. So ko akor keteben any OCS yani netononjin police station kolenji kalyan asinam lochu tibichu mengech. Konam kobir OCS. Ngunon ko tuguchon ko aeng. Olokertoi ane komoroisi komie metit polisiondoni. Nyolu bakecheken ine keker kele metinyin komie. Lakini kit nekinetengei akobo arrest nebo ng'alechuton ko sana sana ne kingen echek tugul kele Kenya ninyonet ak ng'weny kobo ng'atutik. Mi ngunon nibore Sexual Offences Act anan ko nombo Children's Act. Non ng'ete chito netom koit kenyisiek 18 komotindoi inendet capacity yani mondoi inendet kabwatet kerkei ak chito nemomie metit anan ko chito nebokiti. Komotindoi capacity kobwat kole ne nakongei kakekosyin ak boyondoni ngok boyondenyun. Yon koisich kipandet any ibo kenyisiek 18 baka 21 imuche any ngunon any ile karayan kou ole kakemwaite akotunin anan kong'et nguni the policeman kotun chepto. So kit noadviseni biik sana sana ko matakai inamenge chito besio lakwet neming'in. Lakwet neming'in nombo kenyisiek under 18 kerotin nematiny defilement anan sexual harassment. So of course, chitab Kalenjin ketesetai ak kebeberta notok nebo what's trending. Kotakomite the reactions from Kibor Agustine kama kole napenda hiyo song ya K7S Tangale alisema real life situations most unfaithful families will not like to listen to. I was shocked because one time I used to save funny names. Tuliwahi kosana na girlfriend wangu kwa kusave the name her after the place she's coming from. Okay, sawa sawa. Tony Dani kama kole what made him sing that song nebo K7S? Of course, Kitebe show. Brian Kirui kole I'm watching the show and I would like to know what made him sing that song. Of course, tutamuuliza pia. Quanta Velas kama kole I'm watching the show. Acha metino nebo K7S, of course, Kiosteni the artist right about now. Mitegora Jentero Teach nikamagole watching the show from Olesos Lolduga. Okay, aga mitegora Betty Reni nikamagole watching the show. Aya mitegora Carol Chepkoech nikamagole maze mse anafanana na President Uhuru Kenyatta, lazima kuna venye wako related, you should find out. Okay, sawa sawa. Mite Maslin Chelagat nikamagole I'm watching the show. Please ask what came to his mind akaimba hiyo song ya K7 Esther. Aya Molinga Band nikamagole creativity of the highest order, hiyo song imeweza kuweza sawa sawa. So joto kwa like and comments tibabi gotinge activity kitindang betu tabrani eng the artist negiosteni eng studio noto kitentenda na koimut kotendan for the last 1 week nebo K7 Esther. Wafanyakazi tugul chebo Safaricom en elemi en Rift Valley chekase chewacheni TV nebo Kass TV ak akat en sigikyuk Sabina Barchok ak Kiprotich Barchok en South Rift komosin bo Bomet Kericho. And another thing amache akat kora and miten biik chewacheni station nenyon nebo Kass TV kila en biikab en Silver Line Eldoret ak biikab Sachangwan Kinyosi National Oil ak chi tugul neiwochini station nebo Kass TV itestai iwochin ptongonyit nyon nebo Kass TV kila ameutien any kabisa iwochin ne netesetai anan what's trending kasitab mut kong'eten sait 2 akoi sait 4 nebo jioni ak osubscribe en channel nenyonet nebo ne netesetai en YouTube ak olike en page nenyon en Facebook. Sawa sawa, Ronald. Okay. Kongoi en nafas nikekonon. Awai kongoi kora en komosi. Amo akas sigikyuk en komi komostab Kapkwatet, Pastor Japhet Cheruiyot ak Nancy Cheruiyot ak patiemenyun ak uncles chechuket Joseph Cheruiyot, Geoffrey, Christopher ak patiemenyun kotelel. So akotok tugul en ole owochenen Kass TV ako mwoe alen owochen kila en tetutietab ne netesetai ak biikab Kapkwatet tugul ak kipsamaek en ele mi kot age tugul kabisa. So kounotet kokawongu alak chemoteshi onyoiwan kat ak akotok en ele omi. Ane kityo komakat akoti akane family nenyun komi Kapkatete nebo Karab Milgo, Lisa Milgo ak Richard Milgo ak akoti kora fraternity nebo Kamanywele tugul ak tugul Kap Kibindu oretab Kap Kibindu tugul akotok en ele omi ak amache amwa kalenjo ongetestai keker hashtag ne netesetai ak ongetestai keker Kass TV en egosiek tugul. Biik chok chebo Kalenjin anan kerik chok chebo Kalenjin kiwangu en kipindi nyono noton nekichome nebo hashtag ne netesetai ko kama kawaida tunakuanga na request, kitindoi request nebo tiendo. Kokotosoma ane kiseven Esther lakini amache kosom daktari nechome kabisa. Ko kalenjo kamoe ra acheng daktari sikotigonech ak konetech ak kokonech advices biik chok chebo Kalenjin. So momoib nafas neo amache awekwok kongoi ak akat kityo choronok chuk tugul mafans chechuk chombo Tesan biik chuk tugul akotok tugul lakini mautien chito agenge mi chorwenyun agenge nekekuren Bernard nemiten Kablong National Oil lenchon kila saa akat kaikai akat raini my friend alenjin kimi pamoja ak icham kasit obir kasit mi petrol station weron en Kablong kikuren Bernard. So daktari amache akonin ikoite part shot anan kotitindoi any remark ak ikatisot familia ak imwoech Kongoi mising bwana Tesan ako kongoi en kerikyok chebo Kass TV amun en betut nebo raini. So akoti biik tugul kabisa chebo oliep Kericho, kimi ngunon Kericho Sahara Hotel. Akoti biikab Bomet kwa jumla. Ako sana sana nakat biikab Cheptangulke, biikab Chemakel Ward, biikab Cheplanget, atai kokotiet koyobwon ak biikab Mambwa. Alenjini fancy kongoi amun kotacha netetutietab ne netesetai. Ak amwoe kongoi kora en fraternity nebo Kass. Fraternity nebo ne netesetai amwoe kongoi ak among'u ale en tai yon kebendi keyai tuguk che koron and it will be great. Yeah. Okay. Ane mimi kama kawa kama K ane kwa selector Joash mazee. Karibuni sana en show. Show mati shika your remote and then desele tobiono mati twaite amuni. Kimiten nguni kimai paka ya marachi lakini kotom ya marachi. Wache nitume salamu 1 2 nana member TM komiten Kiptere kigure Lutia Paul komiten Kiptere. Saluti sana ba TM tara miten nguni ro wonyende and then my fans tugul jachuga tugul jegere cheno ndibore sab kotom get kumaliza hii kitu maze Martin Access cause tunakuja kimiten 1 on 2 mix agane nyone mixeni on givendi mix alak chegoromen ya. Okay, kwako wewe. Ane amacha begin up big ups to my mom Catherine, my dad Samuel, Eno Limbogo Ita Village, my sisters, my brothers, my friends, Kalenjon, hey, Frani kotkomea gatechi, kechenganu na Nairobi, Wesley, kuna Brighton, Karen, Charles, Charlene and Litain, big ups guys, kotoma agatin watu. Alright, wazee kaketukyirono show yetu kimoe kebe ngunon kemarach keteb tiendo nebo Nephew Star, Nephew Star kemarach en yu. And then matonakte kimoe kibuskot, kimoe kibiskot ngunon. Yes. Alright. Of course, what's trending jam getindai my gang wanakwanga na request ak of course ameche kekuschikong ak their request eng betutab rani. Tabuchi batting shot kalelen kityo asom tiendo agenge nenetech nebo Ben B kibore batiemisiek nenetech akobo maana nebo ribetab sigikyok. Mayeker ngunon Eliud mara mama neng'ung'et ngunon koyosit koisich walelda ile uon momi kiy nebo chepyosani nawon en gaa. Makomeberurot ot besio. Kongoi missing amun en tieng'ik kokonetech ki Seven Star, ot Joel Kimeto, ot Ben B. Kotam achome nombo Ben B kabisa amun inetech. So kasomenyun ko nombo batiemisiek. Kongoi. Sawa sawa. Amache ngunon kondewech DJ nebo batiemisiek. Twende kasi, twende DJ. Matouswe batiem, missing nekayosit, nemotindo mama, amotinye baba, iuse sikwano, ako nemotindo sigikyik, ako nemotindo sigikyik. Nibwat angeus batiem ako nekiba sigik olikinye en 1900. Kikorute soin, leonyoru boyot, nekiuse batiem, ako lekwo konywan, kilele sikwano, ako nemotindo sigikyik, ako nemotindo sigikyik. Ara iwone sikwano no boyondoni sinai ile iteweria. Rireke biik Ben B en tienon ketien, karirange babwat imanai. Kinoker kounon, kosayan beekab ko, iuse sikwano, ako nekamenyin, iman ak babanyin, ko biik chekikomut Jehova. Ko biik chekikomut Jehova. Biik chekikomut Jehova kinet, chenyolu kerib ak kenai kit nekitoi en ngwonduni. Ayo. Kiobur nematyan, kochunukan sola, anyomwochi ng'alek chebo batieminon, kolechon ingesor ak ingimut kwo gaa we. Ingewekten kwo gaa. Mi korikyok, kobutunei korik. Tabia ndogo ndogo, wetete lokobute korik. Tabia ndogo ndogo, wetete lokobute korik.